พระคาถาขอพรเสกอภิสิทธิ์ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ สวดภาวนาขอพรได้ทุกเรื่อง ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Na buddhasaṃ iti ปิด Namo buddhāya. Siddhaṃ amimaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ